W tyn straszny dziyń, w kerym doszło do historycznyj niysprawiedliwości i na Golgocie miyndzy ôtrami ukrzyżowano było Jezusa Chrystusa, w tyn dziyń z samego ranka jerozolimskigo handlyrza Ben Towita ôkropicznie ôzbolały zymby. Wszysko zaczło sie dziyń pryndzy, na wieczōr. Trocha żgała go prawo szczynka, a jedyn zōmb, ôstatni przed zymbym mōndrości, tak choby zdziebko sie dźwignōł i jak tykało sie go jynzykiym, dowoł leke poczucie bōlu. Po wieczerzy ale bōl gans ucich i Ben Towit gans ô nim przepōmnioł. W tyn dziyń ôn z korzyściōm umiynioł swojigo starego izla na nowego, młodego. Bōł skuli tego fest szczynśliwy i niy doł pozōr na złowieszcze znaki. Społ fest dobrym, mocnym snym, ale przed samym rozwidniokiym coś zaczło go tropić, choby ftosik go wołoł w jakijś ważnyj sprawie. I kej ôzgniywany Ben Towit ôcucioł, bolały go zymby. Bolały ôfyn i na schwol. Cołkōm połniōm ôstrego, przenikajōncego bōlu. I już niy dało sie spokopić, eli to boloł tyn wczorajszy zōmb, abo przikuplowały sie do niego inksze. Cołko gymba i gowa były nafolowane poczuciym ôkropicznyj boleźni. Ben Towit czuł sie, choby zmuszali go żuchlać tauzyn rozgrzōnych do czerwioności naglōw. Wziōn do ust wody z bōncloka i na minuta ściekłość tego bōlu śnikła. Zymby zadrgały i zakolybały sie jak wela. Te uczucie było nawet przijymnym, jeźli porōwnować ze wczaśniyjszym. Ben Towit zaś lygnōł, spōmnioł se ô swojim nowym izlu, pōmyśloł, jakby bōł szczynśliwy, kejby ino niy te zymby, i sprōbowoł usnōńć. Ale ta woda, co jã piōł, była ciepło. Bez to już po 5 minutach bōl wrōcioł. I to jeszcze bardzij bestyjski, aniżeli przōdzi. Ben Towit siedzioł na łóżku i giboł sie do przodku, a do zadku jak cajger. Cołko jego gymba posmorszczała sie i zebrała w jednym punkcie na wiyrchu wielkigo nosa, a na nosie, smladym ôd cierpiynio, ôstała ino krapla chłodnego potu. Giboł sie i bolawo jojczoł. Tak przywitoł piyrsze prōmiynie tego słōńca, kerymu pisane było widzieć Golgota z trzema krziżami i poćmawieć ôd strachu i jankoru. Ben Towit bōł dobrym i miłym człowiekym, kery nierod mioł niysprawiedliwość. No ale kej przecucioła sie ôd niego baba, ôn, chociaż z trudym ôtwiyroł gymba, nagodoł jij moc niyprzyjymności i beszwerowoł sie, że ôstawili go samego, choby szakala, wyskać i swijać sie w mynkach. Baba cierpliwie przejyna te niyzasłużōne przeciepki, bo rozumiała, że niy idōm ône ôd serca, i prziniosła mu moc dobrych medikamyntōw. Szczurzi knut, co go trzeba było przikłodać do lica, mocno tinktura ze szkorpiōna i kōnsek kamiynia z rozbityj ôd Mojżesza tabulki z przikŏzaniami. Ôd szczurzigo knuta zrobiło mu sie trocha lepij, ale niy na dugo. Tak samo ôd tinktury i kōnska kamiynia. Ale kożdy roz po krōtkij poprawie bōl wrŏcoł z nowōm siłōm. W krōtke mōmynty ôdpoczynku Ben Towit pocieszoł sie myślami ô izlu i forsztelowoł sie go, a kej robiło sie gorzij, jynczoł, ryczoł po babie i grozioł, że ôstrzasko sie łeb ô skała, jeźli bōl niy ôsłabnie. Cołki czas łazioł ôd kraja do kraja po plaskatym dachu ôd swojij chałpy, no ale wstyd go było podlyź ku ulicy, bo cołko gowa mioł ôbwiōnzano chustōm i wyglōndoł jak baba. Pora razy przilatowały ku niymu bajtle i cosik gibko ôsprawiały ô Jezusie ze Nazaretu. Ben Towit zatrzimowoł sie, suchoł ich chwila, a potym morszczoł gymba, gniywnie tupoł nogōm i ich przegōnioł. Ôn bōł dyć dobry człowiek i rod mioł swojich dziecek, ale terozki nerwowoł sie, że przyłażōm do niego z takimi belekwastrami. Niyprzyjymne było tyż to, że na placu i na dachach ôd sōmsiednich chałpōw zebrała sie cołko rasa, co nic niy robiła, ino z interesym kukała na Ben Towita ôbwiōnzanego chustkōm choby baba. Ôn chcioł już ślyź na dōł, kej baba mu pedziała: „Podziwej sie, tam kludzōm ôtrōw. Mono to cie trocha uraduje”. „Ôstōw mie, prosza. Niy widzisz, jak jŏ cierpia?” ôdpedzioł zgorszōny Ben Towit. Ale w słowach ôd baby dało sie słyszeć smutno ôbiecka, że bōl zymbōw może minōńć. Bez toż wōl niy wōl, Ben Towit podlŏz ku krajowi ôd dachu. Skłōnioł gowa na bok, zawar jedne ślypie, podparł lico rynkōm, zrobiōł macha, w kery dało sie ujrzeć płaczki i ôbrzidzynie, i popatrzoł na dōł. Wōnskōm ulicōm, co kludzioła na wiyrch, chaotycznie szoł srogi prask ôkutany kurzym i niyścichajōncym rykym. Pojszczōd prasku szli łotry, co zginali sie ôd ciynżary krziżōw, a nad nimi choby czŏrne wynże wioły sie bicze ôd rzimskich wojŏkōw. Jedyn z łotrōw, tyn z dugimi jasnymi włosami, w porwanym i skrwawionym chitōnie, potknōł sie ô ciepniynty pod nogi kamiyń i pod. Ryki zrobiły sie głośniyjsze, a prask, podany na rōżnofarbno morsko woda, zawarł sie nad tym chopym, kery leżoł. Bentowit rozkrzywioł sie ôd bōlu. Choby ftosik wrażōł mu do zymba rozżarzōno jegła i zaczōn niōm wiercić. Zajynczoł: „Uuu!” i ôdlŏz ôd tego kraja ôddachu ze ôbrzydzyniym, ôbojyntnościōm i złościōm. „Jak ôni ryczōm!” pedzioł ze zowiściōm i forsztelowoł sie te jejich szyroko ôdymkniōne gymby ze silnymi zymbami, kere niy bolōm. I forsztelowoł sie, jak sōm by ryknōł, jeźli by bōł zdrowy. I ôd tego forsztelowaniŏ ból ino sie zmōg. Bentowit pokryncioł ôwiązanōm gowōm i wymamrotoł: „Uuu”. „Godajōm, że ôn uzdrowioł ślepych”, pedziała baba, kero niy ôdłazioła ôd tego kraja ôddachu. Ciepła kamyczek w tyn plac, kaj po leku ruszoł sie dźwigniynty biczami Jezus. „No ja, niechby ôn lepij ôzdrowioł te moje zymby”, ôdpedzioł z ironijōm Bentowit i znerwowany dodoł gorzko: „Jaki ôni robiōm sztaub, ganc choby jako gadzina. Ich wszyjskich trzeba by rozgōnić kijami. Ôdprowadź mie na dōł, Sara”. Pokozało sie, że baba miała recht. Przedstawiynie dało trocha szpasu Bentowitowi, abo mono to pōmōg ônymu szczurzi knut i udało mu sie usnōńć. A kej ôcucioł, ból bez mała sie stracioł i ino na prawyj szczynce ôstała niywielgo fluksyjo. Na tela niywielgo, że ledwa szło ja poczuć. Baba godała, że ganc jōm niy widać, no ale Bentowit ino sie fałesznie uśmiechoł. Dyć wiedzioł, jako dobro mŏ baba i jak ôna zawdy rada godo miłe rzeczy. Przyszoł sōmsiod, skōrkosz Samuel, i Bentowit pokludzioł go, coby tyn pooglōndoł sie nowego ejzla. Z erōm wysłuchoł gorkich chwolbōw do siebie i zwierzoka. Potym, na prośba ciekawskij Sary, wszyjske trzi poleźli na Golgota podziwać sie na ukrzyżowanych. Po drodze Bentowit ôsprawioł Samuelowi spierwa, jak wczora poczuł łōmanie w prawyj szczynce, a potym w nocy ôbudzioł sie z jakigoś ôkropnego bólu. Do poglōndu robioł macha połno cierpiyniŏ, zawiyroł ślypia, kryncioł gowōm i jynczoł, a szadobrodziaty Samuel z polutowaniym kiwoł gowōm i godoł: „Oj, jak boli”. Bentowit rod mioł ta aprobata. Powtŏrzoł cołko geszichta, a potym jeszcze wrōcioł do tego downego mōmyntu, kej boloł go ino piyrszy zōmb, tyn na spodku, z lewyj strōny. W tyn sposōb żywo ôsprawiali i doszli na Golgota. Słōńce, kerymu było pisane blindować na świat w tyn straszny dziyń, skroło sie już za dalekimi gōrkami i na zachodzie, choby krwawy ślŏd, goroł purpurowo-czerwiōny pas. Na jego tle niywyraźnie ciymniały krziże, a u podnōżŏ strzodkowego krziża świecioły na bioło jakeś figury na klynczkach. Ciużba już downo sie rozeszła. Robioło sie zima. Bentowit gibko podziwoł sie na ukrzyżowanych, wziōn pod parza Samuela i po leku zawrōcioł do dōm. Miarkowoł, że poradzi ôsobliwie piyknie godać i chcioł doôsprawiać ô bolu zymba. Bez to szli, a Bentowit przi kiwaniu polutowaniŏ i krōtkich słowach wsparciŏ ôd Samuela robioł machy połne cierpiyniŏ, kryncioł gowōm i sztucznie jynczoł. A ôd strōny głymbokich wōnwozōw, ôd dalekich ôpolōnych rōwnin dźwigała sie czŏrnŏ nocka. Tak, choby chciała skryć ôd wejrzyń nieba ta wielgo zbrodnia ziymie. Napisoł Leonid Andrzejew. Przełożył na ślōnsko godka i przeczytoł Bartłomiej Wanot.